بسم الله الرحمن الرحيم. Иншааллагь, 611-нчи гьадис. Шуну да къошайыкъ шугъар. وعنه, дагъы да Аби Гьурайратдан, عن النبي, Пайхаммардан, صلى الله عليه وسلم. قال: لو دعيت إلى كراع أو ذراع لأجبت. Эгер мени чакъырса деген. Кура деп айта тобукъдан шу багъанчыкъгъа ерли гьайванны бола чы. Бутуна, лап татли къабургъасына, о ерине тюгюл. Шо ерин этгенмен ашамагъа, гел деп мени, Пайхаммар буса да шонча сыйлы болгъан, мени чакъырса, لأجبت дей, мен шогъар жавап берер эдим. ولو أهدي إلي ذراع أو كراع. Эгер магъа, зира деп айта шундан, бу къолну аясындан терсекге ерли, шо ерин магъа бирев савгъат этип йиберсе, أو كراع, яда буса багъанчыкъдан тобукъгъа ерли гьайванны шо затын савгъат этип йиберсе, لقبلت, шону да мен къабул этер эдим дей. Бу да не затны англата? Инсан оьзюгер берген садагъагъа бир заманда да, я, шуну берип йиберип къоямы? Эй, къызгъанчакъ. Адам сёйлеме бола. Шолай зат бола къалса сагъа бергенде, яда сени шолай ерге чакъырса, я, шу затгъа чакъыргъанмысан? Къайда арив гриллер, къайда дагъы сиз оьзюгюз ашайгъан затлар, ахтарма тюшмей. Шо берди буса, Аллагь буюргъан шо ризкъыдыр дагъы деп, Аллагьгъа шюкюр де этип, неге айтды чы Пайхаммар гьадисде алдагъы, бир зат тюшген буса да гётер деди. Тюгюлмю? Бир хапма зат тюшген буса да гётер деди. Багъанчыкъдан тобукъгъа ерли ону бир гесек хапма, кёп ашама зат бар. Итге берели, ёкъ буса. О саялы бизге не зат тарыкъ шу дарсдан? Аллагь сюе бусурманны юрегинде оьктемлик деген зат къалмасын совсем. Неге? Шолай затны сагъа дав да болуп, шолай бир зат болуп, ачлыкъ болгъанда берсе, валлагь, сююнюп оьле туруп алажакъ эди. Даим Аллагь берген къысмат шу, алгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр деп тур. Муна ана бу агъабыз Билал, оьзюню атасы, бизин Давлат абибиз. Давда хабарлай, давда болгъан лап да аччы тийген затны айта давда оьзюгер. Оьзюгер къояйым хабарлама. Айтамысан? Давда, дав юрюлюп турагъан заманда бир картошка йимик бир зат гёрдюм дей ерде дей. Шуну алып, кисама салып къоюп, артда бир онгай болгъан заманда, дав ял болгъанда, токътагъанда ашарман деп. Шо дав битгинче, шо дав токътагъынчагъа кисамда турду дей. Сонг токътагъанда парахат уьйге баргъан, уьйге бармагъан да, давда ерине баргъан. Чыгъарып шону, гьали ашайыкъ гьали деп чыгъаргъан. Не зат болгъан? Ат бокъ болгъан. Бу тура болгъан картошка деп. Ат болуп чыкъгъан. О, шону йимик юрегибизге аччы тийген зат, давдан да шо аччы тийди дей. Жанагъы къурсакъ ач. Муна ана, адам биле чи ниъматны къадирин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сизден де геч гелегенлер бар экен. Ёкъ, заманында айтсагъыз. Шолай болгъанмы дагъы, дагъы башгъача болгъанмы? Ёкъ, башгъача. Сиз стройгъа баргъан чыгъып, нарушение этип алдым бу. Бузлагъан заман Дальний Востокда болду. Гьа, къоркъмай, Дальний Востокда бузлагъан вакътиси болгъан, нарушение этип, къачып, чабып, шону алайым деп алгъан болгъан. Муна ана, шу бирев ашама чакъырса да, шу затгъа чакъырып къоямысан деп айтмай, шу затны берип къоямысан деп айтмады. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтмай буса, биз кимбиз? Булай, къолдан, аясындан терсекге ерли, гьайванны заты абурлу дей, тобукъдан татли боламыса ярай да, китапларда язылагъан кюйде. Абуру мунуки къолай дей. Терсекдеги этники аякъдагъындан эсе дей. Сонг да бирдагъы терен маъна бар онда. Масала, رب درهم غلب ألف درهم, дей. Нечесе бир диргьам акъча бар, 1000 диргьамны утеген, дей. Садагъа сыйлы зат тюгюлмю? Садагъаны о бай адам арив этни, къызыл ерлерин уьлешип болады. Ярлы адам да садагъа этме сюе. Ярлы адамгъа этни о ерин алса, багьа токътай. Оьзю о болагъан ерин алгъандыр. Сен огъар азына оьктем сёйлесенг, о булай да ярлылыкъгъа ичи тырнап турагъан адам бирден-бир тырнамаймы дагъы? Бирден-бир къыйнамагъа себеп боласан сен. Бу саялы шо бизге уьйрете, бусурманланы арасында татывлукъ болсун, ниъматны къадирин билсин деп, муна шулай затланы заметкагъа салма герек. Гёз алдынга Пайхаммарны алма тарыкъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шуну булан гьадислени тамам этебиз, къардашларым. Аллагьу Таала эшитилген гьадислер булан юрегибизге алып, къабул этип, амал этмеге Аллагь насип этсин. Аллагь рази болсун тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да, гелгенлеге онг абат болсун, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Аллагь савлукъ берсин.